Arutwo nkuruki ya 1,200 kuma cukuru ya aciari ya Kirigara iria iri gicigoni bunge gia Central Imenti ni igwatite motungata ma ugima matina maribi kumania na cibitari ya Life Care. Magwatanite na Weru TV na Weru FM Jumamosi nthiru, arutwo mama nkuruki ni methiritwe na ibinda ririega mono kugwatanira na areti ma ibindi mwanya mwanya kuma kiri Weru TV na Weru FM, ni baria makenanire namo na kumaba mataro ma buria murutwo aumba gukiria ibewa kiria enakio bamwe na nkinyagia mataro mangi ma kimutugo miturireni yao. Weru TV ni kwirigirwa kuruthaga ndiunga ta ino kiri cukuru mwanya mwanya. Kumania na ndiunga iria andiki ma nteto ma Weru TV na Weru FM 96.4 methiritwe makirutha, ndiunga iria ciambiritie mwanka uyu na ikwirigirwa kuthi na mbere nikenda kugarura miturire na meciria ma ciana kiri macukuru mwanya mwanya. Riu wikendi ino magwatanirite na cibitari ya Life Care Meru ni mariungite cukuruni ya sekondari ya Ciari ya Kirigara iria iri gicigo bunge gia Central Imenti. Baria mwarimu munini wa cukuru ino niwe Jedida Muturi acoketie nkatho nontu bwa ndiunga ino ya gitumi. I would like to thank Life Care in partnership with Weru TV for organizing this major event. We have had our girls screened. We have 1,200 girls and our staff, teaching staff of 50 teachers and our support staff of 27 members. We have had them screened. And we don't want to take this opportunity for granted when many people are grappling with health issues. And for example, right now, when the government has stopped the medical scheme for the student, we sincerely appreciate this opportunity that we have been given by Life Care to come and screen our students, and it is such a hand of gesture that we have not experienced. Mwerekithia wa cibitari ya Life Care, Ndagitari Manish, naugite mworoto bwao ni gutethereria arutwo ba mama nikenda maumba kwithirwa na ruuju rurwega na nkinya gutigira ni magutethererua kiri thina cia kimeciria. We are committed towards the community engagement, towards the community social responsibility. So once again, I would like to thank you, ma'am, to invite us all of there. And I would also like to thank all of my crew, all of the doctors, all of the students, the nurses, the laboratory technicians, the allied sciences people, all of them, I would like to thank them to be over there. And to me, it is actually a massive experience meeting all those charming girls, all those energetic girls who really would like to flourish in their future. The interaction between us and them was always fruitful. We are looking forward for all those girls to step up in the society to become the doctors, the managers, the engineers, the nurses, what we are, and we would like them to take the places as high as the medical head, maybe. Ngwataniro ino ni yumbithitie arutwo 1,200 ma cukuru ino kuruthirwa ithimi mwanya mwanya cia bata miirini yao. Narua twi aja Kirigara Secondary School kuthithia screening. Tugu screen nkuruki ya aritwa 1,200 amwe na arimu bao. Tukuri aja in partnership na Weru TV School Tours, na gitumi gia screening ikwithira kwina mbaju iria umenya tene na cikomba igutreatwa bwega. Inkwendi ikwira antu bonthe baria bejire for this screening ibwega, ndaktari, nurses, na arimu inya ba Kirigara baria batwitikiririe kuthithia gintu giki. Inkwende ikubu invite bwinthe Life Care Meru, twina services mbalimbali, twina specialist clinic, twina ICU, radiology irio, HDU irio, na very good inpatient care. Karibuni nyote. Bwega.